Всем привет, всем привет, всем привет! С вами кармологи Людмила Чемерис и Лариса Кравчук. Сегодня мы расскажем об очень интересной энергии, которая называется из Энергия искусства и зрелости. Это очень оригинальная, интересная энергия. И мы сейчас вам расскажем, как люди на этой энергии проявляются. Ларочка, тебе слово. Так, всіх вітаю, дуже приємно знову спілкуватися. І е, дійсно, 14-та енергія дуже цікава. І в мене є, як завжди, є люди в тісному е, колі спілкування з 14-ю енергією. Навіть моя мама, 14 ка І я хочу сказати, що це дуже душевні люди. Дуже е, е, я не знаю, це, це люди, які і вислухають, і підтримують, от вони, вони прямо відчувають. Емоції інших людей зразу. Да? Тобто, мені таке враження, що вони зразу мають такий якийсь, я не знаю, антенну, яка щитує емоції інших людей. Вони дуже емпатичні, дуже чутливі. Дуже чуйні, і вони можуть, просто розмовляючи з людиною, зцілювати навіть якісь душевні травми. І з них, до речі, виходять класні лікарі, цілителі і ну, психологи, мабуть, теж, ну, тобто допомагаючі професії. Да? Тому що от реально з ними поговориш і вже легше. Це такі знаєте, люди-подорожники, ти приклав, і вже тобі хорошо. Замечательно сказано: это позитивное проявление этой энергии. А я сейчас скажу о несколько негативных. Дело в том, что это как зрелая душа в данном случае, то, что сказала Лариса, точно так же может быть человек с незрелой душой, то есть он впадает постоянно в детскую позицию. И это интересно тем, что им хочется все сразу, сейчас и немедленно. Знаете, как маленький ребенок, который увидел в магазине какую-то игрушку, вот подай прямо ее или у Кого-то там увидел, и прямо маме скандал, и истерика на пол падает. Вот. Поэтому некоторые люди, даже во взрослом состоянии, находятся еще в такой детской позиции. И по факту у них такая черствость к тому, можешь ты это или не можешь, и даже не понимают себя, что на самом-то деле они проявляют себя как тот маленький капризный ребенок. И по факту, то душа у них, вот не, проявил, не перешла во взрослую позицию. Тут очень важно над многими аспектами работать. И внутри, да, они страдают. Понимаете? Но они находятся на вот этих низких вибрациях, им тяжело избавиться от обиды претензий, которые они предъявляют ко всем. Ларочка, хочешь что-то добавить? Так, е, да, це дійсно так, тому що, наприклад, е, через цю свою дитячість е, ці мінусові 14-ки можуть бути дуже імпульсивні, і такі, ну от, то одне, то друге, то третє, тобто нема постійності, е, і, і воно, начебто, з одного боку, це добре, да? тому що ти, наче постійно в русі, а з другого боку це все дуже поверхнево. Це, це дуже поверхнево. І це дає, знаєте такий ефект, я би сказала, коли ти не, не заглиблюєшся і не розбираєшся навіть в тих питаннях, які турбують. Ну, саму людину. Да? Тобто поверхнево щось там трохи накопала, і, і ладно, і все. І е, це мінус. Чому? Тому що е, ти так і залишаєшся в цій дитячій позиції, ти не йдеш в глибину, ти не розбираєшся, ти не береш відповідальність за своє життя. І ти наче то, е, легка і приємна, але з другого боку е, ти дитина. А в дорослому житті е, хто добивається успіху? Дорослі люди, не діти, і це теж дуже такий нюанс. І, і до речі, дуже ти правильно підмітила, що дуже часто вони скатуються в цю дитячу позицію, і це ж як каже Капцова: як ти робиш одне, так ти робиш все. І воно відображається на всіх сферах життя, і це теж великий мінус. Бо це виходить, ти в кожній сфері життя ти не заглиблюєшся, ти не береш на себе відповідальність, ти не вирішуєш проблеми, а навпаки, тільки ображаєшся, дуєшся, тікаєш від цих проблем і цим самим усугубляєш їх. Я з тобою согласна. І знаєте, якщо це не ви такий чоловік, а рядом з вами. То это может нервировать это может бесить если человек рядом с вами вот так себя проявляет поэтому вы не понимаете почему ваш партнер или ваш ребенок может ваши родители такие они вас бесят вот таким своим поведением тогда обращайтесь к нам за консультацией вы получите полный разбор полную картину что на самом деле из себя человек представляет знаете это очень интересно когда ты и просил себя узнаешь многие моменты и понимаешь, что ты такой, а этот человек другой. Мы даем рекомендации, как вести себя с этим человеком. Это очень важно понимать. Поэтому и ко мне, и к Ларочке, пожалуйста, пишите запрос в директ, в инстаграме. Если вы не подписаны, подписывайтесь, и мы вам дадим многие рекомендации по этому поводу. Но хочу также добавить про таких людей, чем они интересны. Знаете, когда этот человек Слышит свою душу и умеет проявлять свои таланты, то этот человек, знаете, это. Ну вот просто подарок для вашей судьбы. Это классно так. То есть вы видите, насколько он вдохновлен тем, что он делает. А если такому человеку не повезло выбрать профессию по своим талантам, по своему состоянию души, то во всяком случае надо корректировать свою жизнь. Например, вы много работаете, вы устаете. Заранее надо определить, что именно вас настраивает на новый энергетический поток. Например, танцы. Недавно разговаривал с одной женщиной, и она говорит: ее восстанавливают танцульки. То есть, вот ничего не надо. Я говорю: может, тебе на природу, чтобы отдохнуть? Она говорит: нет, мне потанцевать. Я говорю: ну, так это же прекрасно. То есть она какие-то там танцы ходит, и они ее энергетически восстанавливают. Но э, не обязательно куда-то ходить это, допустим, там раз в неделю. А у вас вот сегодня тяжелый день анализировать себя, что ага, я сейчас уже обесточена. Включите себе там телефон, наушнички, чуть-чуть там выйдите куда-то в коридор, там даже в туалет, чуть-чуть потанцуйте, и все. Вот у таких людей моментально идет подъем энергии, и они опять готовы выполнять свою, возможно, рутинную работу. Ларочка, что-то добавишь сейчас? Е, так, я трошечки переключусь на іншу тему. Е, хочу про мінус, от поки згадала е, 14 в мінусі, да, 14 енергія в мінусі, дуже часто вони матеріально заточені. Якщо в плюсі вони начитані, вони інтелектуали, вони можуть творити от реально творити такі якісь неперевершені речі, да, то в мінусі вони можуть бути тільки от заточені на матеріальні блага. Мені, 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 все зразу і на позавчора. І це, ну, з ними важко навіть спілкуватися, бо вони. Все переводять в цю матеріальну сферу, в якби в цей достаток при тому свій, і це стоїть у них на першому місці, і ну важко взагалі взаємодіяти тоді з такою людиною, і тут теж треба дивитися. Наприклад, якщо поруч з вами такі люди, да придивіться. На що орієнтується людина, і тоді вам буде легше сприймати ці характеристики, да, ці властивості людей, і це не буде дратувати вас. А можливо, ви такі. Подивіться, може, вам теж тут треба підкоригувати свої, так би мовити, пріоритети, переставити і подивитися, до чого ви йдете, да які ваші цілі. Тут теж такий важливий момент, тому що ну взагалі матеріальна сторона це дуже важливий аспект в нашому житті. Дуже але от в мінусових. 4 это прямо аж перебор, можно сказать. Людочка. Да, я с тобой согласна, сто процентов. И раз ты это задела, хочу еще добавить немного, что такие люди могут быть черствыми. то есть по факту у них потеряна вот эта связь между их, их душой. То есть они себя как-то там ведут, а на самом деле не понимают даже, что они чувствуют. И у них нет понимания, что надо, что должен, что хочу, что я выбираю. Это очень важный момент. То есть, если эти люди не чувствуют удовольствия от работы и жизни, они могут впадать в зависимости. И зависимости эти могут быть совершенно разные. Это и трудоголизм, и алкоголизм, и все что на Изм. Вот. И тут важно понимать, что если такой человек впадает, например, в труд трудоголизм и избегает вот еще такой важный момент он э, избегает конфликтов э, он не конфликтный сам человек потому что мягкий ч, сочувствующий и вот если он избежает конфликтов и рано или поздно все равно он уже накопится в душе и выльется и вполне возможно что это может заканчиваться болезнями а зачем это вам надо Понимаете как? И если не вы такой человек, а рядом с вами такой человек, то вы видите, что он уже устал, но все равно тянет и тянет. Предложите ему, ну он не хочет оторваться от работы, предложите ему, давай выпьем чашечку кофе, чая. Вот. И в это время заведите разговор по душам. Потому что именно тогда он начнет чувствовать свою душу. И тогда станет легче с таким человеком общаться, потому что они очень мягкие, По сути-то они не черствуют, а просто они впадают в противоположную крайность по сравнению с тем, какие они есть на самом то деле. Варочка. Да, це действительно так, тому що, Э, інколи, э... Саме от така якась душевна розмова відкриває оті двері в ту душу, да, яка була закрита, і здавалося, що людина її не чує, і саме з цього моменту може дійсно людина потихеньку, це не моментальний процес, це потихеньку-потихеньку, потихеньку людина буде відчувати, а що ж справді всередині в мене робиться. Це мені подобається чи ні? А я це хочу чи ні? І це важливо, тому що якщо людина роками, наприклад, не чула себе, то в неї і, і в житті хаос, і в роботі, і в стосунках начебто ну, більш-менш, але немає оцього задоволення від життя, смаку життя. Да? І саме отака розмова, можливо, можливо, не одна, але саме отака якась, знаєте, душевна проявленість до 14 в мінусі може дійсно розкрити душу, і людина почне чути себе, і, можливо, тоді вона візьме на себе відповідальність за своє життя і взагалі його перекроїть повністю, і буде щаслива. Это же прекрасно. А, да, это интересно. Ты заметила. Я немножечко хочу добавить, что у таких людей огромный потенциал зарабатывать деньги именно творчеством, именно тем, куда тянет его душа. И если в семье у такого человека никто не зарабатывал творчеством, то такому человеку будет очень тяжело. Перейти вот в эту, то есть отказаться от родительских сценариев и перейти в новое состояние. Да, это тяжело, и поэтому ищите единомышленников, которые помогут вам поддержать нужный момент, потому что так важно, когда нас поддерживает наше окружение. А если этого нет, то надо просто искать коллективы, которые вас поддерживают. Вы видите, что наша профессия кармологов, она очень творческая как раз. Поэтому присоединяйтесь к нам, подписывайтесь на наш ин инстаграм, на мой, на Ларисон. Обязательно подписывайтесь, пишите в директ вопросы, которые вас волнуют, и будьте сто процентов уверены, что мы точно вам поможем разобраться в своих внутренних состояниях. И когда вы это поймете, то вам будет намного легче, легко и просто зарабатывать деньги. Ларочка. Е, так, я ще хочу нагадати, що ми не просто кармологи, ми вчилися в найвідомішого кармолога України е, Марини Хмиловської, а рівень знань, який вона дає в своїй школі, це просто е, ну, найвищі, мабуть, дуже глибокі і дуже об'ємні е, знання. А ми ці знання вже е, е, можемо прикласти да, в практиці. Да? І вам на консультації реально розібрати дуже дуже глибокі речі, і, і при тому таке буває. От я вже так підмітила, що іноді на консультаціях людина взагалі не зв'язувала причину. Проблем в житті з тим, що відбувається. Тобто ситуації і причини вони можуть бути абсолютно різні. Просто у нас на консультаціях ми знаходимо це зерно саме, звідки проростає проблема, грубо говоря, і ми маємо прекрасні методи для вирішення. Вами ваших проблем. Ми свої проблеми пропрацьовуємо так само, да і ще й маємо досвід і можемо з ним поділитися. і плюс ми ще можемо допомогти і вам. Так що приходьте, в нас є прекрасні інструменти. В нас є налаштування. Ми розкажемо, як їх треба слухати. Це такі медитації спеціальні. Тобто, звертайтеся, ми залюбки вам допоможемо, підскажемо, дамо рекомендації. А з вас буде тільки виконання, і це ж ви самі для себе. Це ж нікому не будь самі для себе. Це ж добре. <связывая> да, сто процентов с тобой согласна, что многие боятся слова карма. Они не понимают, что на самом-то деле это все просто причина-следствие. То есть, когда вы понимаете причина-следственные связи, какая причина приводит к какому следствию, вам становится у вас появляется именно тот путь, благодаря которому вы можете изменить то, что вас сейчас не устраивает. То есть вас сейчас не устраивает что-то, например, деньги, например, отношения, например, здоровье. Вы хотите это изменить в лучшую сторону, а это ведь все следствие того, что вы делали раньше, что вы думали раньше. Поэтому на самом-то деле в слове кармы и кармологи нет абсолютно ничего страшного. Это просто причина Следствие. И когда ты это понимаешь, то ты имеешь э, то средство, благодаря которому ты можешь изменить свое настоящее или, скажем так, будущее. И даже может быть очень близкое будущее. Поэтому обращайтесь к нам, сто процентов мы сможем вам помочь. И да, посмотрите, э, как Марина Хмеловская разбирает людей, и мы... Нас цьому навчила, ми можемо це делать для вас. Обращайтесь. І останнє слово, слово. Ларочка, тебе. Ну, я хочу подякувати за увагу і запрошую ще раз до нас на консультації. І бажаю вам всього, -всього найкращого і хай в вашому житті ваші проблеми розв'язуються легко, просто за допомогою нас, кармологів. І Будьте щасливі! Гарного дня!